Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah, alhamdulillah, salatu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'd. Faqala al-musannifu al-imamu al-alimu al-allamatu Jalaluddin As-Suyuti rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bimaddatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharaini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ngeralat sedilut punyono sing luput artenane. Bismillahirrahmanirrahim. Tak wangsuli saking bab saderenge pas beberapa baris di atasnya. Fa'udiyah moko diparingi wafihi lan iku ing dalam hadis dipun sebutaken fa'udiyah apa lapat fa'udiyah ila akhirih. Fa'udiyah moko den paringi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minha saking niku kedadosan Isra niku salasan ing telu. Sing telu niku dipun jelasaken uktiyah setunggal uktiyah diparingi sapa Kanjeng Nabi as-shalawatil khamsa ing salat kang 5. Salat 5 waktu wa utialan dipun paringi sapa Nabi nomor kalih khawatimah suratul Baqarah ing bagian akhir pira-pira bagian akhir surat Al-Baqarah. Lah ini yang saya keliru. Mbalekno dhamire iki sing keliru. Wa ghufira lan dipun ampun liman kadwe wong la yusyriku kang boten syirik sapa man min ummatihi. Lah ini ummatihi ini saya bacanya kemarin tuh saking ummate man. Nah, yang betul itu ya keplecok jelas ya. Min ummatihi saking umat Kanjeng Nabi Muhammad mboten syirik billahi kelawan Allah syai'an ing suwiji-wiji, tidak menduakan Allah atau tidak menyamakan Allah dengan yang lain. Apa sing diampuni al-mukhimatu apa pira-pira dosa gedhe. Itu saja ralatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Saya lanjutkan. Annau usabi'u macam kang nomor 7 nggih menika ma'rifatu awwali manazala, mengenal bagian awal barang, maksudnya surat atau ayat nazala kang mudun apa man, mengenal wahyu pertama yang turun kepada Nabi Muhammad. Boleh diterjemahkan, yang penting bisa dipahami, apapun bolehlah. Ukhtulifat den perdebataken atau den ya diperdebatkan fi awwali ma nazala apa tentang pertamane barang nazala kang mudun apa mane iku dipun jelasno minal Qur'an saking Al-Qur'an ala aqwalin ing atase pira-pira kaul. Ada perdebatannya. 1. Ahaduha utawi kang nomor 1 ne kaul aqwal itu wahwa lan utawi ahaduha as-sahih nggih menika sing sahih. Maksudnya yang banyak riwayat yang sahih ya kaul yang pertama ini, yang lainnya derajatnya di bawahnya gitu. Tapi tetap disampaikan sama Suyuti. Iku ikra nggih menika ikra bismi rabbika. Titik. Dasarnya rawa sampun ngriwayataken asy-syaikhanu sapa asy-syaikhan Bukhari lan Muslim. Nggih. Wa ghairuhuma lan liyane syaikhan an Aisyah ta saking Aisyah qalat ngendika sapa Aisyah ngendikane awwalu ma budi'a bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minal wahyi ar-ru'ya shadiqatu fin naumi. Awwalu ma utawi pertamane barang budi'a kang den wiwiti bihi kelawan emas sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mane niku minal wahyi saking wahyu iku ar-ru'ya shadiqatu nggih menika ngipi as-shadiqatu kang nyata. Ngipi tapi nyata. Nah, piye le bahasake. Ya begitulah, nanti kita komentari sedikit. Mimpi yang benar, maksudnya ya nyata. As-sadiqah itu mimpi yang tidak kadzibah, tidak bohong. Finaumi dalam tidur. Jadi melihat yang sesungguhnya finaumi dalam tidur. Jadi mimpi ya gitu. Fakana moko ono sapa Kanjeng Nabi la yaro niku mboten ningali sapa Kanjeng Nabi ru'ya ing ngipi illa kejaba jaat tumeka apa ngipi mitla falaki subhi sak hale saumpamane pecahe subuh. Saya tidak ngerti ini yang diumpamakan seperti pecah subuh itu gimana? Apa itu suara? Apa itu kondisi di mana pagi, di mana malam akan berakhir kemudian menjelang
siang, yang disamakan itu mitla falakil basin, saumpamane pecah subuh. Falak itu ya subuh itu ya subuh gitu. Kalau di kamus ya falak, sulit mau menerjemahkan. Saya nggak bisa, situ mungkin punya bahasa yang lebih enak lah. Falak subuh itu ya pecah subuh, falak itu ya subuh, birobil falak ya subuh itu gitu. Ya, oke. Jadi beliau tidak melihat mimpi itu kecuali ia datang seperti pecahnya waktu subuh. Summa mengkono li hubbi batin gawe seneng ilahi teng Kanjeng Nabi al khola'u apa nyepi. Jadi sejak peristiwa itu Nabi seneng nyepi gitu. Fakana moko ana sapa Kanjeng Nabi yaktiku nekani sapa Kanjeng Nabi Hira anteng Gua Hira. Jadi Nabi sering ke Gua Hira sejak peristiwa itu. Fayatahannatsu terus ngibadah. Bisa terjemahan nek wong Jawa ya iso diarteni semedi sapa Kanjeng Nabi fihi ing dalem niku. Kalau yatahannatsu di kamus berarti ibadah. Ibadah yatahannatsu itu beribadah fi ing dalem itu Gua Hira al-layaliya dalam beberapa malam zawatil adati ingkang duweni wilangan. Artinya tidak satu malam saja. Wa yatazawwadulan gawa bekal sapa Kanjeng Nabi lidzalika kadhe mengkunu-mengkunu kegiatan. Jadi Nabi punya kegiatan pergi ke Gua Hira setelah peristiwa mimpi itu. Terus Nabi juga bawa bekal gitu. Menurut banyak hal lah ya. Kita komentari nanti saja. Cuma mengkono lihat si balik sapa Kanjeng Nabi la Khadijah nang Khadijah. Aisyah tidak menyebut Sayyidah, tidak menyebut apa, dia langsung nyebut Khadijah. Jelas usianya kan muda Aisyah daripada Khadijah gitu ya. Fatuzawidu terus membekali sapa Khadijah uteng Nabi limit liha kaduwe saumpamane ibadah niku. Jadi wengi-wengi iku limit liha kaduwe mitlil layali. Jadi seperti malam-malam sebelumnya. Sampai itu terus seperti itu hatta sehingga faja'ah datang tiba-tiba huteng Kanjeng Nabi al-haqqu apa kebenaran. Jadi yang maha benar al-haqqu. Ini kita nggak bisa menduga al-haqqu yang dimaksud itu apa Allah, apa siapa. Yang jelas sesuatu yang benar, artinya ya sesuatu yang benar. Bisa itu kenyataannya, bisa apa, itu udah pengertian. Ini kan bahasa gitu ya, membahas kata faja'ul haqqu. Yang penting dia tiba-tiba kedatangan al-haqqu gitu. Wa huwa hale utawi Nabi Muhammad fi gharih Hira'in iku ing dalem Gua Hira. Faja'a terus mendatangi huteng Nabi Muhammad al-malaku sapa malaikat. Fihi teng niku Gua Hira. Faqala terus ngucap sapa malaikat niku Iqra. Bacalah. Qala terus ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, padahal waktu itu belum rasul ya. Belum rasul jelas, tapi ini sudah dibahasakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oke, nanti fakultu terus ngucap sapa ingsun terus saya. Ma ana biqari'in kata Rasulullah bercerita, diceritakan lagi oleh Aisyah. Fakultu terus ngucap sapa ingsun cari Kanjeng Nabi ma ana biqari'in. Jawab sapa ingsun ma ana ma ora ana utawi ingsun biqari'in iku wong kang maca. Fa akhadha terus merenggut sapa malaikat niku auni tengkula fagota terus nutupi ngerangkul sambil menekan sapa malaikat ning ingsun hatta balawa saengga tumeka sapa malaikat mini saking ingsun al-jahda ing kesungguhan atau ing jerih payah. Dia menutupi saya, merenggut saya, menutupi saya sampai pol. Saya nggak bisa lagi ngapa-ngapain gitu. Hatta balawa minil jahda. Tsumma mongko nuli arsala ngelepas sapa malaikat ning ingsun faqala terus setelah dia rangkul kuat begitu kuat terus dilepas lagi. Tsumma mongko nuli arsala ngelepas sapa malaikat ning ingsun. Faqala terus ngucap sapa malaikat niku Iqra wacon. Fakultu terus ngucap malih sapa ingsun Muhammad ma ana biqari'in ma ora ana utawi ingsun biqari'in iku wong kang maca. Saya bukan seorang pembaca. Untuk redaksi lain tidak begini bunyinya. Fagota terus menutupi sapa malaikat ning ingsun atsaniyata kelawan tutup sing nomor loro. Jadi dia untuk kedua kalinya mendekap saya.
hatta sehingga balago tutuk sapa malaikat mini ing ingsun mini saking ingsun al jahda ing jerih payah, maksudnya sampai saya nggak bisa ngapa-ngapain gitu. Cuma mongko nuli arsala ngelepas sapa malaikat ing ingsun faqala terus ngucap sapa malaikat ikra wazan fakultu mongko ngucap sapa ingsun carek Kanjeng Nabi ma ana biqoriin ma ora ana utawi ingsun biqoriin iku wong kang maca. Setelah itu fagoto terus ngoten mendekap utawa nutupi ning ingsun asalisata kelawan nutup sing nomor 3 ketiga kalinya hatta balahu sehingga tumeka sapa malaikat atau sampai sapa malaikat mini saking ingsun al jahda ing jerih payah, maksudnya sampai saya nggak bisa ngapa-ngapain lagi untuk ketiga kalinya. Semua mongko nuli arsala ngelepas sapa malaikat ning ingsun faqala terus ngendika terus ngucap sapa malaikat, saya bingung terus bahannya apa ngendiko apa ngucap pokoknya kola gitu ya. Kalau terus ucap sama malaikat ikra bismi rabbikal ladzi khalaq hatta balagha sehingga tutuk sama malaikat malam ya'lam ayat malam ya'lam al-alaq 1 sampai 5. Faraja mongko nuli wangsul biha kelawan gawa 5 ayat niku wau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tarjufu hale gembeter bahwa diruhu apa tengkuknya Rasulullah. Bawadir itu tulang di antara pundak dan leher, ya mungkin tengkuk ya. Al hadisu intaha, maksud al hadisu ay hadzal hadisu, inilah hadisnya. Kita komentari sedikit. Pertama, saya tidak tahu ya, karena ini ya, komentarnya pertama Aisyah menyampaikan ini umur berapa saya tidak tahu. Yang kedua, Aisyah di situ tidak memanggil Siti Khadijah dengan mbak atau apa seperti kita memanggil orang yang lebih tua. Jadi dia menceritakan seperti itu saja. Terus yang ketiga, sini redaksinya sudah banyak Rasulullah, padahal ini peristiwa ketika pertama Rasulullah baru akan diangkat menjadi Rasul. Jadi banyak hal yang bukan meragukan karena saya tidak tahu gitu ya, bukan meragukan. Tapi saya memang tidak tahu, saya hanya membayangkan. Jadi Aisyah itu membahasakan fenomena yang dialami oleh Nabi, dan Aisyah pun tidak melihat secara langsung jelasnya apa yang dialami oleh Nabi. Ini adalah bahasa yang bisa sampai kepada kita yang diceritakan oleh Sayyidah Aisyah gitu ya. Pemahamannya bisa terserah kita, maksudnya terserah itu sejauh yang kita bisa. Kalau sudah punya keimanan ya nggak ada masalah, tapi kalau misalkan tidak ada itu ya mungkin masih macam-macam pertanyaannya. Jadi ini pembahasan Aisyah terhadap peristiwa yang dia dengar dari Rasulullah, dari Khadijah, membahasakan kejadian pertama Rasulullah menerima wahyu gitu, adalah al-alaq, informasinya al-alaq. Kemudian pendukung yang lain wa akhrajalan sampun mentakhrij hadits sapa al-Hakim Imam Hakim fil Mustadrak ing dalam kitab al-Mustadrak wal Baihaqi ulan Imam al-Baihaqi fid Dalail ing dalam kitab ad-Dalail Dalailun Nubuwah wa sahahalan sampung memberikan kriteria sahih sapa al-Hakim lan al-Baihaqi hu teng niki hadis. An Aisyah ta saing Aisyah qalat ngendika sapa Aisyah awwalu suratin nazalat minal Qur'ani Iqra bismi rabbika. Awwalu suratin utawi surat pertama utawa pertama-pertamane surat nazalat kang mudhun apa surah minal Qur'ani saking Al-Qur'an iku Iqra bismi rabbika. Jadi Iqra. Wa akhrajalan ugi sampun mentakhrij sapa At-Tabrani Imam At-Tabrani fil Kabirin dalam kitab Al-Kabir, konon kitab ini sudah hilang. Jadi beruntung kita masih ada As-Suyuti yang yang mencantumkannya di sini gitu ya. Menurut komentatornya kitab ini enggak ada. Bisa natin kelawan sanad atau mata rantai ala syarti sahih ing atase syarat kesahihan an Abi Raja in saking Abi Raja al-Utaridi kang bangsa Utaridi kala ngendika sapa Abi Raja kana Abu Musa yukriuna, kana ono Abu Musa sapa Abu Musa yukriuna iku biasa membacakan sapa Abu Musa. Ada kana khobarnya fi'il mudhari. Ini sering saya ucapkan biar nggak lupa. Itu menginformasikan kebiasaan gitu.
Kana khobarnya fi'il mudhari. Jadi kana ono sapa Abu Musa Al-Asy'ari iku yukri'u biasa membacakan sapa Abu Musa nateng kita faidlisu terus ngelenggahaken sapa Abu Musa nateng kita hilakon kelawan lenggah kang melingkar. Hilakon berapa halakoh gitu ya. Alaihi ingkang iku ing atase Abu Musa taubani utawi dua pakaian abiyadoni kang do putih. Nabi Musa waktu itu mengenakan pakaian yang dua pakaian yang sama-sama putih. Fa idza ta'ala maka arikalane ta'ala sampun maca sapa Abu Musa hadis surata ing surat menika inggih menika Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Kala ngendika sapa Abu Musa hadhihi utawi iki surat iku awwalu suratin inggih menika pertamane surat unzilat kang den turunaken apa surat unzilat bahasanya kang den turunaken apa surat ala Muhammadin ing atase Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini langsung nyebutnya Muhammad. Mungkin sana nggak punya itu ya. Arab kan nggak bisa bilang mbak, nggak bisa bilang pak, nggak bisa bilang. Memang nggak ada tradisinya mungkin. Tata kromo, tidak ada tata kromo. Mungkin aku ya gak roh. Ya langsung saja informasinya begitu. Nah. Atau mungkin tata keramanya berbeda. Memang seperti itulah yang disebut sopan. Kita juga kepada Allah kadang ya gak ngomong. Wahai Pak, kan tidak ada gitunya, langsung jambal ya Allah. Oke, saya lanjutkan terus. Wa qala lan ngendika sapa Sa'id bin Mansurin, Sa'id bin Mansur fi Sunani dalam kitab Sunanipun Sa'id bin Mansur haddatsa sampun paling cerita nanteng kita Sufyanu sapa Sufyan an Amr bin Dinarin saking Amr bin Dinar an Ubaid bin Umairin saking Ubaid bin Ibni Umair kala ngendika sapa Ubaid jaa sampun teko sapa Jibril Sayyidina Jibril ilan Nabi teng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di sini redaksinya pakai Nabi, yang lain pakai Rasulullah, nama lain redaksi lain pakai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala terus ngendika sapa Jibril, ngucap sapa Jibril lahu teng Kanjeng Nabi Iqra, bacalah. Qala terus ngendika sapa Kanjeng Nabi wa ma aqra wala ini, apakah yang akan aku baca? Fa wallahi moko demi Allah ma ora ana utawi ingsun bikori niku wong kang maca. Saya bukan seorang pembaca. Apa yang akan saya baca? Faqala terus ucap sapa Jibril dengan mungkin itu diputus riwayatnya. Iqra ngucap sira Muhammad Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Fakana terus ana sapa Nabi Muhammad yakuliku biasa ngucap biasa ngendika sapa Nabi Muhammad huwa awwalu ma unzila. Atau kalau kananya ini fa'ilnya bukan Muhammad yang bilang, maka berarti Ubaid bin Umair yang menginformasikan. Jadi Ubaid bin Umair itu ngendika jaa. Jadi ngendikanya Ubaid bin Umair itu dari jaa Jibrilu sampai huwa awwalu ma unzila. Apa cukup sampai di Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq? Ini ambiguitasnya bahasa Arab itu di situ. Memang enggak ada kaidahnya, ini kan cuma kalau di yang saya baca ini cuma koma gitu saja. Atau bahkan yang dicetakan lama itu ya enggak ada komanya. Jadi kemungkinannya kalau ini fakana yaqulu ini kembali kepada Nabi, maka huwa awwalu ma unzila ini adalah ucapan Nabi. Tapi kalau misalkan kana ini fa'ilnya adalah Ubaid bin Umairin ya berarti ini adalah termasuk komentarnya Ubaid bin Umair gitu ya, kira-kira itu. Jadi boleh dipakai yang mana saja tapi dengan dua konklusi yang berbeda tentunya. Ini dibalik nang Kanjeng Nabi berarti ini dawuh Kanjeng Nabi. Kalau niki dibalik nang Umair berarti niki termasuk apa namanya termasuk komentarnya Ubaid bin Umair. Kalau kita bandingkan dengan riwayat yang sebelumnya, itu Abu Musa ini, ya, kayak Abu Musa ini kola. Begitu selesai membaca Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, kola Abu Musa itu memberikan komentar hadza awwalu suratin unzilat ala Muhammadin. Jadi yang mengatakan begitu itu Abu Musanya. Jadi kalau berdasarkan riwayat yang di atas maka boleh jadi kana yaqulu ini adalah ucapannya komentarnya Ubaid bin Umair ini gitu. Oke, saya lanjutkan. Wa qala ndika sapa Abu Ubaid Imam Abu Ubaid fil fadhailih dalam kitab Fadhailul Qur'an Abu Ubaid
ngendikane haddatsa sampun cerita nanteng kita sapa Abdurrahman an Sufyan saking Sufyan ani bani Abi Najih saking Ibni Abi Najih an Mujahidin saking Imam Mujahid kala ngendika sapa Imam Mujahid inna awwala ma nazala minal Qur'ani Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq wa nun wal qalam. Inna awwala ma sak temene pertama-pertamane barang nazala kang mudhun apa mamane niku minal Qur'ani saking Al-Qur'an iku Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq wa nun wal qalam dan surat Nun 2 informasinya. Wa akhrajalan sampun ngendika sapa Ibnu Ashtata Ibnu Ashtah. Kalau punya situ mungkin ada shin tak itu ya. Kalau di sini ada hamzahnya. Wa akhraja Ibnu Ashtata dan sampun mentakhrij sapa Ibnu Ashtata fi Kitabil Masahif dalam kitab Al-Masahif. Konon juga kitab ini mafqud, hilang. Ngering mentakhriji an Ubaid bin Umair lah ini menguatkan dari yang tadi itu. Saking Ubaid bin Umair, kala ngendika sapa Ubaid bin Umair, Ja'a sampun tugi sapa Jibril Sayyiduna Jibril ila Nabi teng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam binamatin kelawan gawa. Namatin permadani. Faqala terus ngendika, ngucap sapa Jibril Iqra maca sira Muhammad. Kala ngendika sapa Muhammad ma ana biqari'in ma ora ana ana utawi ingsun biqari'in iku wong kang maca. Saya bukan pembaca. Kala ngendika sapa ngucap sapa Jibril Iqra bismi rabbika. Nah ini baru wahyunya. Jadi begitu dilanjutkan Iqra bismi rabbika fayarawna annaha awwalul fayarawna terus ningali sapa para perawi. Nah ini fayarawna terus fayarawna annaha awwalu suratin nazalat minas sama. Fayarawna terus ningali sapa wong-wong. Lah ini banyak sekali ini failnya siapa ini? Hum, tapi di sini mereka yang dimaksud oleh informasi yang dibawa Ubaid bin Umair ini siapa? Saya belum tahu pasti ini. Ya rawna mereka begitu ya. Mereka para ulama mungkin atau mereka para perawi yang hadir waktu itu melihat annaha ing sak temene surat Iqra ini awwalu suratin ialah pertama-pertamanya surat nazalat kang mudhun apa suratin minas sama'i saking langit titik. Wa akhrajalan sampun mentakhrij sapa ya Abu Ubaid lagi Abu Ubaid ing dalam kitab Fadhail itu Anis Zuhri saking Imam Az-Zuhri. Iya. Kita lihat dulu. Iya, betul. Wa akhraja. Oh, sorry. Keliru. Tadi yang lebih di atas itu wa akhraja. Ibnu Ashittah kayaknya. Oh ya, sorry, Ibnu Ashtah. Lebih ke depan lagi, bukan Ubaid bukan masuk pentakhrijnya. Ibnu Ashtata. Sorry, bismillahirrahmanirrahim. Saya ulangi lagi wa akhrajalan sampun mentakhrij sapa Ibnu Ashtata Anis Zuhri saking Imam Zuhri. Mentakhriji anan nabiya ing sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kana iku ana sapa Kanjeng Nabi biharoin iku ning Gua Hira. Id ujug-ujug ata teka malakun sapa malaikat binamatin kelawan gawa permadani min dibajin saking sutra. Fihi ingkang iku ing dalem dibajin sutra itu tadi maktubun utawi barang kang den tulis. Wah ini. Jadi Malaikat Jibril bawa. Ya, kalau kita bayangkan secara fisik ya mungkin lucu. Cuma ya sekali lagi ini adalah usaha pembahasan periwayatan tentang sesuatu yang apa namanya informasi tentang Kanjeng Nabi, membahasakan peristiwa wahyu itu. Gitu. Memang harus begitu, memang harus berbeda-beda. Kalau satu nanti nggak ada multi tafsir, nggak asik nih tuh. Kalau sesuatu yang pasti-pasti misteri kan karena nggak konangannya itu yang mengasihkan gitu. Kita hanya dikasih kode-kode ya inilah informasinya. Jadi di situ ada tulisan gitu, maktubun barang kang tulis isine tulisan niku wau Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq ila ma lam ya'lam al-alaq 1 sampai 5. Oke, itu sudah selesai lah. Intinya yang pertamanya turun itu adalah Iqra, wis jelas mufakat. Al-qaulu tsani utawi kaul kang nomor 2 tentang awali manazala minal Qur'an itu inggih menika ya ayyuhal muddatsir. Jadi surat Al-Muddatsir, wahai orang yang berselimut. Titik rawa sampun ngriwayataken sapa Syaikhan Imam Bukhari lan Muslim
ngriwayataken an Abi Salamah saking Abi Salamah ibni Abdurrahman kala ngendika sapa Abi Salamah sa'altu Jabir bin Abdullah sa'altu takon sapa ingsun Jabir bin Abdullah teng Jabir bin Abdullah kula takon ayul Qur'ani unzila qablu ayul Qur'ani Qur'an sing endi unzila iku den turunaken apa ayul Qur'an qablu sadurunge. Nah, Quran mana yang diturunkan sebelumnya ini, sebelum semua ini ada. Kala ngendika sapa Jabir bin Abdullah ya ayyuhal muddatsir nggih menika ya al muddatsir katanya. Wah, ini dua riwayat. Qultu. Terus saya Imam Suyuti qultu. Sorry. Bukan Suyuti ini. Katanya si siapa namanya perawinya tadi itu Abi Salamah. Saya qultu ngucap sapa ingsun au iqra bismi rabbikal ladzi khalaq atau iqra bismi rabbikal ladzi khalaq atau iqra bismi rabbikal ladzi khalaq disanggahnya begitu. Jadi saya bertanya mana yang pertama kali diturunkan, jawabannya Jabir ya ayyuhal muddatsir. Terus saya bilang lagi au iqra bismi rabbik atau iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Kala ngendika sapa Jabir bin Abdullah dudu iqra ta ngono jarene si Abi Salamah dijawab malih kali Jabir bin Abdullah niki kala ngendika sapa Jabir bin Abdullah wa haditsukum ma haddatsana bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa haditsu bakal nyeritakno sapa ingsun kum ing sira mak ing barang haddatsa ingkang sampun cerita nateng kita bi kelawan emas sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inni jawartu bihirain inni sak temen ingsun jawartu ikut tangga-tanggoan sapa ingsun tegese berjajaran sapa ingsun bi Hirain di Gua Hira. Maksudnya betapa akrabnya saya di Gua Hira itu. Jawaru jawiru itu artinya menonggoi, menjadi tetangga dari saking dekatnya bi Hirain di Hira. Falamma moko semangsane qadha itu menyelesaikan sapa ingsun jiwari ing tetanggoane ingsun ketika saya selesai urusan dengan Gua Hira nazaltu moko ingsun mudun fastabtantu moko istabtantu singitan ngeten atau turun lagi istabtantu saya tak cari arti yang tepat dulu istabtantu sebentar fastabtantu moko nuli ya artinya iso singitan mangiku maknanya itu masuk ke dalam batinnya sesuatu. Fastab tentu moko njur menjeru sapa ingsun alwadiya ing lembah. Jadi saya makin masuk ke dalam lembah. Fanazartu terus ningali sapa ingsun jare Kanjeng Nabi amami nang ngarep ingsun wa khalfi nang mburi ingsun wa an yamilinan saking kanan ingsun tengen ingsun wa an shimal lan saking kiwa ingsun. Jadi saya toleh-toleh saya lihat ke depan, saya lihat ke belakang, saya lihat ke kanan, saya lihat ke kiri. Suma nadortu mongko nuli nadortu ningali sapa ingsun ila sama inang langit. Fa idza moko ujug-ujug gua utawi dia siapa? Nah, dijelaskan sama perawinya yakni menghendaki sapa nabi kelawan lafadz huwa niki Jibril ing Jibril. Jadi maksudnya huwa itu dia Jibril. Fa idza moko ujug-ujug huwa tiba-tiba ada Jibril gitu. Moko iku Jibril gitu. Tidak ada kabarnya. Fa idza maka ujug-ujug huwa iku Jibril gitu. Tiba-tiba ada dia. Fa akhadat maka nuli merenggut ni ingsun rojefatun apa hentakan atau getaran atau terserah bagaimana bahasanya. Ini sesuatu yang ya mungkin supranatural jadi piye bahasanya. Ya ada hentakan yang merenggut saya gitu. Hentakan apa getaran. Begitulah fa'ata itu terus mongko nuli melanjur balik sapa ingsun nekani sapa ingsun Khadijah atau Khadijah ya, istri saya kata Kanjeng Nabi fa amartu terus merintahkan sapa kula sapa ingsun hum nang wong-wong termasuk istri saya. Jadi dia pulang ke keluarganya, hum balik ke keluarganya, antaranya Khadijah itu saya suruh mereka. Saya suruh apa? Suruh menyelimuti saya karena saya begitu kedinginan dan gemetaran. Fadat saru terus nyelimuti sapa wong-wong niku wau ni teng kula jare Kanjeng Nabi ni nang ingsun. Fa anzala terus menurunkan sapa Allah ya ayyuhal muddatsir kum fa'anzir. Ya ayyuhal muddatsir. Wahai orang yang berselimut bludru kum fa'anzir. Ngadeg terus tangi gitu ya. Fa'anzir kayak ana pepeling wong-wong kowe. Ya dimengerti sebagai sesuatu yang
layak untuk beliau apa gitulah menyikapinya. Yang jelas ini informasi yang diberikan adalah bahwa kaul ke berapa ini? Kaul yang kedua ini menyatakan bahwa surat yang pertama turun itu ya ayyuhal muddatsir gitu. Titik. Wa ajabalan jawab al awwalu apa kaul sing pertama an hadzal hadis saking hadis menika bi ajwibatin kelawan pira-pira jawaban. Artinya kaul yang pertama tadi itu menjawab, ini majazi ya jelasnya. Maksudnya orang-orang yang mendukung kaul yang pertama tadi itu bahwa yang pertama adalah Iqra itu menjawab hadis yang langka ini dengan beberapa jawaban. Ahadua utawi sing pertama, jawaban pertama salah siji ajwibah inggih menika anna su'ala sak temene pertanyaan kana ono apa soal an nuzuli suratin kamilatin. Jadi pertanyaan yang ditanyakan kepada siapa tadi itu Jabir itu oleh Abi Salamah itu yang ditanyakan adalah persoalan surat yang turun an-nuzuli suratin saking mudhunipun surat kamilatin kang sampurna. Jadi tentang turunnya surat secara penuh gitu. Itu tentang surat yang penuh turun pertama kali itu apa ya namanya, ini kompromi ya. Bisa saja kan Babayana terus jelaskan sapa Jabir niku wau anna suratal muddatsir bahwa sak temene surat al muddatsir iku nazalat mudun apa surat al muddatsir bikamaliha kelawan sampurnane surat al muddatsir qabla nuzuli tamami surat Iqra saderenge mudune sampurnane surat Iqra gitu ya. Iqra jelas yang pertama tapi tidak lengkap ya. Sementara pertanyaannya itu digiring bahwa sebenarnya yang ditanyakan itu surat pertama yang turun secara lengkap ya muddatsir gitu. Fa innaha krono sak temene surat al-muddatsir iku awwalu ma nazala nggih menika pertama-pertamane barang. Maksudnya surat nazala kang mudhun apa minha saking surat minha fa innaha awwalu ma nazala minha. Oh sorry keliru saya. Fa innaha krono sak temene Iqra awwalu ma nazala adalah pertamane barang. Nazala kang mudhun apa minha saking surat Iqra. Nazala kang mudhun minha. Sorry saya ulang lagi. Fa innaha krono sak temene surat Iqra awwalu ma nazala nggih menika pertama-pertamane barang. Nazala kang mudhun apa minha saking surat Iqra iku sadruha gitu ya. Saya ulangi lagi. Fa innaha krono sak temene surat Iqra awwaluma nggih ialah pertama-pertamanya barang, maksudnya surat nazala kang mudhun apa minha saking Iqra mane iku minha saking Iqra iku sadruha bagian awal Iqra. Karena Iqra itu yang pertama kali turun adalah bagian awalnya sampai malam ya'lam saja gitu. Jadi ini jawaban pertama. Jadi yang ditanyakan itu bukan surat pertama yang turun secara mutlak, tapi surat pertama yang turun secara lengkap gitu. Jawabannya ya ayyuhal muddatsir gitu. Dan ini wayu ayyidulan muwatakan hadza ing menika kaul ing menika jawaban. Hadza ing menika jawaban ma apa barang, maksudnya riwayat fi sahihaini yang ada di kitab Sahih Muslim dan Sahih Bukhari aidon hali uga an Abi Salamah saking Abi Salamah an Jabirin saking Jabir. Ngendikane Jabir niku wau sami itu mireng sapa kula Rasulullah teng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa hal utawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yuhaditsu nyeritakaken sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an fatratil wahyi saking fatrah wahyu, masa fatrah wahyu, ada jeda wahyu gitu. Faqala terus ngendika sapa Kanjeng Nabi fi faqala terus ngendika sapa Jabir fi hadis ing dalam nggawa hadisipun Nabi. Fa baina ana amshi sami'tu sautan. Keliru. Faqala keliru. Ya saya lanjutkan. Faqala terus ngendika sapa Nabi gitu ya. Dalam riwayatnya Jabir ini ngendika sapa Nabi fi hadithi dalam haditsipun Nabi. Isine fa baina moko adekalane ana utawi ingsun amsyikum laku sapa ingsun sami tu krungu moko krungu sapa ingsun sautan ing swara minas sama'i saking langit farofa tu terus ndangaaken sapa ingsun roksi ing sirah ingsun fa idza moko ujug-ujug al malaku utawi malaikat. Maksudnya moko ujug-ujug iku malaikat ai huwal malak ai atau faida hunakal malak gitu bisa saja gitu ya. Oke saya lanjutkan lagi. Faida moko ujug-ujug al malaku utawi ini kabarnya ya. Faida moko ujug-ujug al malaku utawi malaikat alladzi kang jaa teka sapa ma alladzi ni ing ingsun
bihirain di Gua Hira iku jalisun lungguh ala kursi ing ngatasi sebuah kursi bainas sama ing antarane langit wal ardi lan bumi. Waktu aku mlaku aku krungu ana swara terus aku ndangak ujug-ujug ning kono ana malaikat sing wingi teko nang aku nang Gua Hira iku lungguh ning kono ning dhuwur kursi antara langit lan bumi. Ya, ini pembahasan sudah. Kita bisa, itu kode-kode saja kita memahami ini. Mungkin saya sepakat ya, informasi ya informasi. Informasi adalah data. Data adalah kode-kode kebenaran, mungkin gitu saja. Jadi kalau kita pahami secara harfiah ya sulit membayangkan. Pokoknya saya artikan gitu saja ya. Farojak itu terus balik sapa ingsun wangsul sapa ingsun fakultu terus ngucap sapa ingsun zammiluni fadatsaruni. Zammilu kudu ngemuli sapa sira kabeh ing ingsun. Wa zammiluni kudu ngemuli sira kabeh ing ingsun. Kanjeng Nabi gemeter kongkon ngemuli kabeh wong-wong sing wonten mriku fadatsaru terus ngemuli sapa wong-wong niku ninang ingsun. Terus Kanjeng Nabi ngoten fa anzala terus menurunkan sapa Allahu Allah ya ayyuhal mudatsir teng ya ayyuhal mudatsir. Nah, riwayat ini mendukung jawaban yang pertama gitu ya. Faqauluhu maka utawi pengucapipun Kanjeng Nabi, pengendikane Kanjeng Nabi al malakul ladzi ja'ani biharain. Ucapan ini, redaksi ini iku ya dulu nuduhaken apa qauluhu ala anna hadhil kisah sak temene ngatasi sak temene kisah menika iku mutaakhiratun teko mburi. Maksudnya datang belakangan. An qissati hirain dari kisah Gua Hira allati kang nazala mudun fi ing dalam Gua Hira apa Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Jadi ini mengindikasikan bahwa cerita ini turun setelah kejadian di Gua Hira di mana di situ turun Iqra. Jadi tetap yang sahih adalah pendapat yang pertama. Jadi surat pertama yang turun ya Iqra gitu. Jawaban kedua, saniha utawi jawaban ingkang nomor kalih. Jawaban ingkang nomor kalih saking wau nika. Jadi kaul yang pertama itu menjawab kaul yang kedua ini. Anna murada Jabirin saat teman maksudipun Jabir bil awaliyati kelawan kata awaliyah, maksudnya pertama yang turun. Ada ungkapan awwalu manazala tadi. Iku awaliyatun maksusatun adalah awal maksusatun yang tertentu. Bima kelawan barang tertentunya itu oleh sesuatu ba'da fatratil wahyi, mannya itu setelah jeda wahyu. La awaliyatun mutlaqatun dudu awal secara mutlak. Jadi yang ditanyakan awal itu yang dimaksud awal adalah awal tertentu, tidak mutlak pertama kali yang turun, tapi pertama kali setelah ada jeda wahyu. Jadi setelah Iqra ada jeda wahyu. Nah, setelah jeda wahyu itu yang pertama kali turun apa? Ya ayyuhal mudatsir gitu. Di opsi kedua. Nah, di jawaban kedua. Jawaban ketiga, atali dua utawi jawaban kang nomor 3 inggih menika anal murada sak temen ingkang dipun maksud awaliyatun adalah awal maksusatun yang tertentu bil amri kelawan amr bil indari kelawan ngelingno. Jadi yang dimaksud awaliyah pertama kali adalah tertentu soal pertama kali yang mengandung perintah mengingatkan. Nah, itu yaitu jawabannya ya wal mudatsir gitu. Wa abarolan ngungkapaken ba'dhum sapa sebagian para ulama atau perawi an hadza saking menika jawaban biqaulihi kelawan ucapane ba'dhum awwalu man nazala lin nubuwati Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Ini komprominya ya. Awwalu ma utawi pertamane barang nazala kang mudhun apa ma lin nubuwati untuk masalah nubuah kenabian iku Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq gitu. Pertama kali yang muncul itu jadi untuk nubuahnya. Wa awwalu man nazala lirisalati wa awwalu malan utawi pertamane barang nazala kang mudhun apa malir risalati untuk tujuan risalah kerasulan iku ya ayyuhal mudatsir adalah ya ayyuhal mudatsir. Jadi untuk mendamaikan riwayat yang berbeda-beda itu yang pertama kali yang dimaksud pertama kali yang turun untuk nubuah ya Iqra itu. Kalau pertama kali untuk tugas risalah ya ayyuhal mudatsir itu gitu. Karena Iqra itu masih belum risalah, itu masih nubuah. Jadi diangkatnya Nabi jadi Nabi. Oke. Rabi'uha ingkang nomor sekawan utawi ingkang nomor sawan inggih menika anal murada sak temene kang dipun maksud an awwalu manazala bisa babin mutaqaddimin. Yang dimaksud adalah awal-awal itu adalah
pertama-pertamanya barang nazala kang mudhun apa maksudnya surat bisa babin kelawan sebab mutaqaddimin kang disi wa huwa lan utawi sebab kang disi ini kuwa manggih menika barang maksudnya sebab kok akan terjadi apa man niku minat tadatsuri saking berselimut annasi yang timbul anir ru'bi dari takut. Jadi mungkin yang ditanyakan itu yang dimaksud adalah pertamanya barang, pertamanya surat yang ada sebabnya gitu. Apa itu sebabnya? Ya, beliau berselimut karena takut itu. Wa amakir anapun utawi ikra fanazalat moko iku mudhun apa ikra ibtidaan ing dalem ngawiti ai ibtidain. Maksudnya ing dalem pertama kali bi ghairi sababin kelawan tanpa sebab mutaqaddimin kang disi. Ngoten niku bentuk komprominya lah. Jadi yang dimaksud pertamanya barang adalah surat pertama yang turun dengan sebab apa? Surat pertama yang turun tanpa sebab apa gitu. Meskipun ada diskusinya panjang di asbabun nuzul nanti. Ini disampaikan oleh Dzakarosa menyebutaken huteng menika kaul atau jawaban kang nomor 4 ini Ibnu Hajarin sapa Imam Ibnu Hajar. Khamisuha terakhir, khamisuha jawaban yang nomor 5 ini adalah anna Jabiron sak temene Imam Jabir istakhrajan niku ngedalaken sapa Imam Jabir, artinya mentakhrij, mengeluarkan sapa Imam Jabir dengan usaha keras dzalika ing mengkono-mengkono jawaban bijtihadi kelawan ijtihadipun. Jangan-jangan itu menghasil ijtihadnya Imam Jabir gitu. Nah, nomor 5 ini. Walaisa lan ora ono huwa utawi niku apa namanya? Jawaban iku min riwayatihi saking riwayatnya Jabir. Jadi boleh jadi itu hanya komentarnya gitu. Tapi hasil dari jerih payahnya dia. Fayuqaddamu alaihi ma rawatu Aisyatu fayuqaddamu moko kalau itu alasannya fayuqaddamu moko den dhisikno alaihi ing atase riwayat Jabir ma apa barang rawat kang riwayataken huteng Aisyatu sapa Sayyidah Aisyah. Jadi kalau memang betul itu hasil ijtihadnya ya mending ambil riwayatnya Aisyah gitu, daripada Jabir bin Abdullah tadi gitu. Titik. Kala ngendika akan huteng jawaban nomor gangsal menika Al-Kirmani sapa Imam Kirmani. Wa ahsanu hadhil ajwibati wa ahsanu lan utawi paling api hadhil ajwati jawaban-jawaban menika nomor 1 sampai 5 iku al-awwalu adalah jawaban yang pertama wal akhiru dan jawaban yang terakhir. Jadi jawaban yang kelima ini dengan jawaban yang pertama itu jawaban terbaik. Al-qaulu tsalitsu wallahu a'lamu bissawab. Sampai di sini dulu, dilanjutakan benjing malih. Wis iku ae. Sepurane sing akeh nek kecepeten ya njaluk ngapura mergo memadatkan. Wedi selak ilang anune apa sing ana di utak. Jadi saya agak baca cepat. Selain supaya cepat, maksudnya selain kalau tidak jelas saya bisa sampai ulang-ulang. Bisa sampai ulang-ulang. Supaya waktu yang sedikit banyak hasilnya gitu. Ya mungkin sedikit komentar, ndak banyak komentar karena ini urusan yang saya enggak gimana ya, namanya riwayat gitu ya, sejauh kita bisa memahami, sejauh kita bisa memahami sampai melahirkan satu kesimpulan yang pantas, yang bagus ya itulah yang kita dapat. Ngaten ya wis, mugi-mugi iso istiqomah, mugi tetap sesarengan karo ridhan Gusti Allah. Wis sepurane sing akeh matur nuwun sing akeh. Al-qaulu tsalitsu wallahu a'lam bissawab. Sirrul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Kalamun qadimul la yumallu sama'uhu tanazzaha an qawlin wa fi'lin wa niyatin bihi ashtafi min kulli da'in wa nuruhu dalilul li qalbi inda jahli wa hayrati faya rabbi matti'ni bisirri hurufihi wa nawwir bihi qalbi wa sam'i wa muqlati wa ya rabbi waffiqni bitaqwaka ya Allah wa ya rabbi irhamni bihusni khatimati.